Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 24 góntar dóre fura Rohingya koumor hátiyar dóre yar bútore top leader ezonore mari diye, ek gundare ar gundaiye. Yar baade zibá niki Nobi Husen hoóde asé, Nobi Husenor báiyor yó aziya hone guli mari mari félai hoódde. Iínor babote onoráre añí kessú hóbor zanaiyum. Yar baade ar uggwá Rohingya onorá dekór, ibáre Bangladecor hókumotor torfóttu kiyólla dóijje de iínor babote yó zanaiyum. Te incállah zainto soódde ítara hóbor gura fúniba, lahásottu kessú bicí zoruri hotá asé. Aziya tarík óilde 6 tarík Me 2026, aziya din óilde buidbar. Te hás gorí ore bái, enol foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde Abdul Halimor babote ziyán niki hóbor asé, yián already onorá bekkúne hoi faro. Te zibá niki ARA Nobi Husen asé de asé, Nobi Husenor báiyor babote Bangladecor media ókkolor mazé lekí de motafan onoráre zanai diyé, buzí faijjó né? Te eçé hóboror mazé zanai de, endilla ziyán niki Rohingya refugee camp asé de asé, yiánor mazé guli maramari, hátiyar dóriyar dormiyanor mazé bari giyé goi. Kiyólla hoódde hoilé, ek lombor mazé endilla kemor mazé ziín niki elaka haráhari asé, elaka haráharilla bóliyore ek fathi loi arek fathir dormiyanor mazé maramari soler. Yar baade ar nicár dabai loiyore baza asé de iín loiyore yó ekzonore arekzone guli maramari der en hoór. Yar baade aró tolottú lekké de, endilla uggwá bóle Muhammad Kamal, Muhammad Kamal hoódde íba zibá niki Nobi Husen group asé, yáto Arakan Rohingya Army, ARA asé, ARA Nobi Husenor cóñço bái, en hoiyóre eçé hóboror mazé lekí íba. Yar baade ziyán niki mamala óiye de asé, yián óilde aziya buidbaror din, Me 6 tarík eriya, buijjó né? Dinor 2 baze 30 minit óiye de, etunor mazé ziyán niki camp 8 asé, 8 lomboror camp asé de asé, e yiánor mazé en hoiyóre hoiyé. Yar baade endilla zibá niki commander, armed police zibá niki APBn police asé, eriya buzí faijjó né, 8 lomboror ódode, zibá niki APBn or police Muhammad Asaduzzaman hoiyóre zibá niki asé de asé, pulicor boro, buijjó né, se Bangladecor MP r hotá hoóidde no yián. Te ibár torfóttu hoiyé de motafe ziyán niki mamala óiye de asé, yiánor babote pulicor torfóttu hóbor fai baade zibá niki Kamal hoódde asé, íbaye bicí serious hísafe duk faiyé, zibá Nobi Husenor bái zibá asé, íbare guli maijjé de yiánolla bóli. Ar íbare dóri baade endilla ziyán niki hospitalor mazé foóñsai diyé pulicor torfóttu, mani APBn pulicor torfóttu. Yar baade camp ziyán niki asé de asé, yiánore sairó dhakottu gíri baade endilla tight fit goríyore, endilla goríyore raikké, ehón hálot ziyán niki asé de asé, yiánore control or mazé ainné hoiyé. Lekin hone maijjé de, hoóñtte maijjé de, hondilla goríyore maijjé de, yián, mani ki nohó, confirm ítara gorí no fare. Ar yar baade zibá pulicor, APBn pulicor boro hoóidde asé, íbar torfóttu hoiyé de motafe, Nobi Husenor bái zibáre hospital foóñsai diyé de thaimot ze mani foran accíl de eriya, buijjó né? Yar baade abbar endilla uggwá pulicor boro ódode, mani ziyán niki hospitalor mazé hodún endilla cóñço pulicor hodún giyan no táke, uwá cóñço cóñço mani ofisar dóilla hodún táke de asé, abar zinor mazé report wagaira goré de, buijjó né? Te endilla pulicor uggwá boro nayek Saiful Islam hoiyóre, íbar torfóttu bóle hospitalor torfóttu malumat zanai de, zibá niki Rohingya eçé hospitalor mazé loigil de asé. Te íba already hospitalor mazé foóñsi baade mori giyé goi. Te íbare ziín niki mora lac ókkolor hodún kamara táke de asé uwá, íinor mazé endilla mani operation goríbolla bóliyore foóñsai diya giyé, en hoiyóre eçé hóboror mazé lekké. Yar baade ziín niki mamala ókkol asé de asé, iínore Bangladecor hókumotor torfóttu tahkikat, investigation gorár mazé asé, en hoiyóre zanai. Te yar baade ar uggwá Rohingya morot fua zibáre Bangladecor pulicor torfóttu ítare átor mazé hora diyóre ek zaga ar zaga loiyar de deikkó. Ei fua ítar babote eçé Bangladecor media mazé lekké de morot fua íbar nam bóle Muhammadullah, boc 20 bosór. Ítare Bangladecor pulicor torfóttu dóijje de kiyólla hoódde hoilé, íte loiyóre zibá niki TTP asé, TTP hoóde zibáre niki Tahrike Taliban Pakistan hoiyóre zibá niki uggwá hátiyar dóriya party asé, buijjó né? Zibá niki Bangladecor mazé, Bangladecolla bóli íba hóraf party, buijjó né? Toi íba loiyóre, Rohingya morot fua íba loiyóre connection asé en hoiyóre, fua íbare dóijje de. Te ar fua zibá niki dóijje hoóidde asé, íte táke de ziyán niki Rohingya refugee camp Leda 24, mani 24 nomboror campor mazé, buijjó né, Ledar. Te yar baade aró zibá niki pulicor boro OC Muhammad Saiful Islam hoóde, íbar torfóttu hoódde fua zibá asé íbare dóri baade bóle kuthor mazé foóñsai diyé Cox's Bazaror, yáni goto háliya mongolbaror din. Toi yar baade ítar uore kes ziyán asé, ken konekcon asé dé hondila en hoddé hoilé, endila guzoriyé dé cómbaror din ratiya Teknafor fulicor torfóttu uggúa endila operecon solaiyé, ze operecon solaiyé dé asé, íba mani Camp 24 zibá asé, íbar mazé eriya, buijjó né? Toi zibá niki morotfua hoiddé asé yá, íba loiyóre hondila konekcon asé, hondila goríyore asé en hoddé hoilé, endila WhatsApp gurupor mazé bóle, mani, sori, ítattu uggúa WhatsApp or mazé gurup faiyé, gurup zibá asé dé asé íba TTP hoiyóre, buijjó né? Toi ehón hotá aidde báinol, hár uggúa Ruáingga koume hotá hoóde, Ruáingga koumor bútore Ruáingga ARSA t goillé hoilé biccác gorá za, RSO t goillé, ARA t goillé, ARO t goillé, ze honó Ruáinggar fati Bangladecót yáto Arkanor mazé asé hoilé, iínot goillé hoilé buzá za. Lekin Ruáingga koum Bangladecót táki, Bormát tákiyóre, oinno oinno decór hátiyar dóre loiyóre taaluk asé hoóde hoddé hoilé íba biccác no za, en hoó beci Ruáingga koume. Te ar hás gorí Ruáinggar WhatsApp gurupor mazé WhatsApp banaiyaró hotá no hoiyé tuáñra, buijjó niya? WhatsApp gurupor dhoilla bodhoilla nam ókkol di diyóre ítara goré. Hás goríyore zedún WhatsApp gurup solode Ruáingga ókkol asó, onorálla bóliyore iín bodda asé boka, buijjó né? Tuáñra hoi faro aksoriyot Ruáingga ókkol WhatsApp gurupor mazé táko dé, ére bútore honó na tuáñra honó fati loi baza asó, honikka loi baza na. Maincé dhoilla bodhoilla nam diyóre, hátiyar dóriya nam diyóre, azza fazza nam ókkol di diyóre gurup ókkol bañdé. Íinor mazé táko, ya tuñí gurup íinor mazé asó dé, tuñí honó uttor don kessú no sino ya. Yar bade kobi kabar hodún hodún decór mazé tuñí gurup íin loi zodi bazó den hoilé, dóro baza baziba ya, ebbe zolozinta mesala morotfua Mahmudullah hoódde íba ya. Buijjó né? Háir fua ítare dóijje buli hoór dóri loi giyé goi, háir Bangladecór hókumotor torfóttu investigation gorí, waki hosúr bana óile sáza dibo, bekosúr óile eri dibo, hotá endila. Yar bade arekkán hotá hon hobolla saidde, Bangladec Ruáingga refugee camp ot zin goto háliya de ze mamala óiye de asé, in beci sensitive mamala. Añí social media mazé dekí de kessú begairot ola Ruáingga ókkol dekí, zibá niki Abdul Halim hoiyóre mari félai de asé ek gundare arek gundaye. Te Abdul Halimore Abdul Halim hoiyóre estemal goré den hoilé hoibar somot kessú maincóttu sam fure de dehá za. Óroin, óriyoin, ze tará hoór eriya sam fure de, ítarar homodde córom goron sa turattu. Buijjó né? Ó maincóre maincé izzot gorí rake de, ze maincóttu izzot asé. Buijjó né? Izzot ola maincóre maincóttu beizzot gorí hoité zubanottú córom lage. Beizzot ola maincóre zodi izzotor sáñt hoité sáñt hoilé ódore maincóttu córom lage. Buijjó né? Abdul Halim hoódde íte hon dóronor manúic de, ki ham goríyore giyé de duniyaittú. Hár uggúa Ruáingga koum hoi fare, moriya mori giyói, jonnotor ham goijjé hoilé Allah jonnot ata gorók, agor zodi oinno ham goijjé hoilé Allattú ziyán bála lage yían gorók, yían nuaiyér. Abdul Halim hoódde íte, añí Abdul Halim no hoóir, Abdul Halim hoiyóre izzotor sáñte hoóir, buijjó né? Toi Abdul Halim de naki Kefayatullah hone hobo, ítar namó sóiyi honnán hone hobo, ekkán ére bútore ekkán sóiyi, ekkán golti honnán hone zane, buijjó né? Toi izzotor sáñte hobolla hoóde dehá za, in izzot hoçé hamai de hone hobo, buijjó niya? Ruáingga koumor azadilla ham goríbo hoiyóre foila ARSA t golilo, goddari goríyore tablet bari goré de, baade dhoilla bodhoilla ARSA r nam beci hárabi goré de, yíanolla bair gorí diye ítare, Abdul Halim hoódde íbare. Yar baade abar Nobi Hosen gurupot golilo, ARA gurupot. Íbar mazé yó same goddari, buijjó niya? Nicár dabai, dhoilla bodhoilla biyari ókkol gorónor zoriya, Nobi Hosen gurupot táki no failla, abar íte nize baze gurup bañdí, Ruáingga refugee camp or mazé gurup, buijjó né? Ruáingga refugee camp or mazé hátiyar dóriya fatir ki ham? Onora nizore nize báfo. Buijjó niya? Hátiyar dóijje, Arkanor mazé zogói sida. Bangladec loiyóre Ruáinggar honó hátiyar dóriya loiyóre baza nái. Bangladec hoódde yían Ruáinggar bafor dina dec no. Zetará niki besahara sahara loito giyé, becók sahara loi faribó, lekin dec yíanot tákiyóre hátiyar dóriyóre honó ham gorí no faribó. Hátiyar dóijje tuáñr zomino zogói, Bangladec Ruáingga refugee camp or mazé ki? Te háir Abdul Halim hoódde ítar zibá niki fati asé, e camp inor mazé dhoilla bodhoilla nicár dabai, baade guli maramari, dhoilla bodhoilla. Endilla ham ókkol in dhoilla bodhoilla gorí baade bóle izzot goríyore rakíbolla hoó. Hás goríyore añí Abdul Halim hoódde íba loiyóre añí loiyóre honó ducmoniyo nái, dustidariyo nái. Kessú Ruáingga koum social media mazé sam fure de dehá za, sirif Abdul Halime zedún ham goijjé de asé, in bekkún ítara hoiyó fare. Buijjó niya? Abdul Halim no hoiyóre Halimma ka, Abdul Halimma ka hoiyé en hoiyóre. Añára Ruáingga koumor bútore izzot olare izzot gorí hotá hoó, ar kessúre izzot no goré, beizzot no goré, sódor inna Rofikore Rofikka hoó, buijjó né? Ayasore Ayasha hoó, buijjó niya? Halimore Halimma hoó, in beizzoti no óibo. Te endilla last ot endilla ekká gorí bazai de de, mani ki no hoó, Halimor zar mazé Halimma bazai don, Rofikor zar mazé Rofikka bazai don, yián beizzoti no, buzí faijjó niya? Añára eçé íba sódor inna normal. Kessú maincóttu eçé samfure de dahá za, añí social media mazé dekí de eriya. Te Abdul Halim hoó de ibáre mari félai baade social media tholtholar uwa. Kessúye asól hakikot boyan gore de dahá zar, ar kessúye endilla samfure de dahá zar, ar kessúye ARSA re, ze ARSA re dei no fari te ARSA ye maijjé hoór, ze ARSU re dei no fari te ARSU ye maijjé hoór, ze itare dei no fari te uitare maijjé hoór, direct hálot ehón endilla, lekin bekkúnore fakka zukka zudi hoito saá de hoddé hoilé, Abdul Halim hoó de íbar fúañti ek cycle or accíl uggúa morotfua, íbaye nize nize gobá diyé de motabe, hone kiyé no dekíye hone maijjé de yián háir Bangladecor hókumote investigation gorer buli hoór, te sóiyi hakikot lot faile añára incállah zani faijjum. Te Bangladecor media ókkole fakka, hodún hodún media ókkole sidá hoi faro onora. Bangladecor mazé ze honó ekkán mamala ók, buijjó niya, yián, mani ki no hoó, Bangladecor kessú media ar kessú hókumotor officer ókkol, ítarattú investigation gorá no fore, sidá ARSA hoó de party ibáre tuli di féle. Buijjó niya, Bangladecor mazé dhoilla borilla gunda ókkolor party aró beci asé, lekin ítarar nozdikor mazé uinore no baza ítara. Ar ARSA hoó de íba hoçé táke, hon zagat táke, ítara ki ham gorér hoiyó fare. Buijjó né, ehón thaniyóre hoóide no bái enol. Honókkán ham goríbar age, honíkkare bazaibar age, age investigation gorá fore. Íya ítarattú gorá no fore, sidá bazai de. Taher eçé arókkán hotá asé uá. Honóggua gasór mazé, ekkur zagar mazé duwá gas asé, honó ekkán zagar mazé. Ek gasór mazé gula dóijje, ar gasór mazé gula no dóre. Gula dóijje de íbar mazé maincé fura foila de dola beci mare, giya gula dóijje de. Buijjó né, gula no dóre de íbar mazé no mare. Buijjó niya? Te ar bec hoóla no sair, ahol olare icára óileyo kafi. Háir, assalamu alaikum. Te ziín niki Bangladec Rohingya refugee camp mazé hálot ókkol solodde, et beci ocántir hotá bazi óil. Rohingya refugee camp mazé endilla hálot iín homi gil goi, yiántu bosór dui bosór abbar mamala ókkol aiyér hoddé iín beci ocántir hotá házir ói furai zar goi de. Te lekin ar mamala ziín niki solodde asé, iín gunda gunda solodde, buzí faijjó né? For example, Abdul Halim hoódde íbare mari félaiye, Abdul Halim hoódde íba hon dóronor manúic onora hoi faro. Ar Abdul Halim hoódde íbare zodi guli mari mari félaiye, hoódde hoilé íba gom manúic no, íte arek gunda hoódde de. Buijjó né? Ek gundare ar gundaye maijjé de endilla dua. Ar aziya zibá niki Nobi Husenor bái hoódde asé, íbare maijjé Nobi Husen hoódde íba hon dóronor manúic onora hoi faro. Kessúr nozdikor mazé gom, kessúr nozdikor mazé hóraf. Te lekin Abdul Halim hoódde, Nobi Husen hoódde íbar bái zibare mari félaiye hoódde asé, íbar babote maincé bout dhoilla hoódde dahá zar social media mazé mari félaiye hoi baade. Lekin añí no huni de hísabe, mumkin to aró zodi hakikot neile edún hoilé onorare zanaim. Háir eddur, assalamu alaikum.